Met mea aus 20 Kilo opp ons Rigjen jinjen wie aus vea Frind deep en de Sierra Madre, om de Tarahumaras daut Evangelium mettodeelen. Dän tweeden Dach, wan de Kjarpa aul gaunz wee deed, wie wiet jegonen wieren un wie luaden wullen met doa komen, wua wie han wullen, wort ons daut Wota aula. Onjefäa Klock 1 Nomeddach, de Sonn schient heet un kjeena mea haud een Drepp Wota. Wie sochten no Wota, wie bäden om Wota, oba wie fungen kjeent. No eene Stund fungen wie Gott iernstlich aun to froagen, aus hee ons wudd brinjen met freschet Wota. Daut dieed nich lang no däm, dan kjeemen wie bie eene Städ, wua dree fresche, groote Aupelsienbeem stunden. Fresche, schmocke Frucht. Un doa kjeem een dikja Stroom kloaret, kolet Wota ut de Ieed. Ekj woa niemols vejäten, wan wie doa sauten un vereewden ons, de Aupelsien eeten un daut fresche Wota drunken un ons doa vereewden, woo kloa mie Psalm 23 em Kopp kjeem. Psalm 23, Varsch 1 bat 3, sajcht onjefäa soo dit: De Herr es mien Hoad, mie woat et aun nuscht fälen. Dee leit mie opp fresche Weid un hee brinjt mie nom freschet Wota. Miene Seel kjricht niee Krauft. Daut es waut doa passieed. Wie hauden, no däm waut wie ons vereeft hauden, de selwje Laust to droagen, de selwje Sonn schient heet, de selwje Wajch lach ver ons, oba wie jinjen aus niee Menschen loos, met fresche Krauft. Daut wia nich mea soo schwoa un daut jinkj scheen. Un wie jinjen 8 Stunden no däm, unja de selwje heete Sonn. Ekj weet nich, waut du em Läwen derch jeist. Veleicht hast du eene Laust to droagen. Veleicht hast du eene schwoare Sach en dien Läwen. Oba lot mie die sajen, wan du nu met diene Laust no onsen Herrn Jesus Christus jeist, wan du met diene Laust no Gott jeist, dan woaren Dinja leichta. Vereew un lot diene Seel vereewen bie onsen Herrn Jesus Christus. Du hast veleicht de selwje Dinja noch to kjamfen no däm. Du hast de selwje Schwierichkjeiten em Läwen no däm, oba daut es leichta, daut jeit scheena. Drei die met diene Sorjen, met diene Lausten, met diene Schwierichkjeiten no onsen Herrn Jesus Christus, un de Dinja woaren leichta sennen. Hee well die halpen. Hee es doa fa die un hee woat die halpen. Gottes Säajen.